Hier op de vrije klas 2013. En off we go. En dan is het even spannend. Er zijn al meer ouders zeggen daar, hè? Hier als prachtig straks. Ja, je bent meer oud. Nog steeds prachtig in de standaardklasse. kinne.